Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан-ӕн» ацы аз у юбилеон. Йӕ равзӕрдыл сӕххӕст 80 азы. Ансамбль Ирыстоны ном ӕмӕ культурӕ зӕххы къорийыл кӕм нӕ базонын кодта, ахӕм бынат нал баззад. 1938 азы бындур ын сӕвӕрдта зындгонд композитор Кокойты Тӕтӕрхъан. Профессионалон къорды фыццаг артисттӕ уыдысты хӕрзхуымӕтӕг адӕм, трактористтӕ, шахтертӕ, аразджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ концерттӕ уыдысты цымыдисаг, кӕфтытӕ та-иу адӕмы дисы бафтыдтой. Нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ нӕ номдзыд ансамблы тыххӕй. Кӕд дӕ ирон аивады курдиатджындӕр артистты фенын фӕнды, уӕд бабӕрӕг кӕн ансамбль «Алан-ы» концерт. Кӕд национ сфӕлдыстады ӕвӕрӕнтӕ банкъарын зӕгъа дӕ зӕрдӕ, уӕддӕр та ацы курдиатджын къордимӕ базонгӕ у. Кӕд дӕ дӕ фыдыуӕзӕгӕй сӕрбӕрзонд уӕвын фӕнды, уӕд та дын ацы кафджытӕ баххуыс кӕндзысты. Рагӕй-ӕрӕгмӕ номдзыд ансамбль кад кодта канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ цы республикӕйы авдӕны райгуырд ӕмӕ цы зӕххыл ӕхсыст йӕ кафджыты курдиат, уымӕн дӕр. Уыцы намыс абон дӕр йӕ къухӕй не суагъта. 80 азы ныл хӕс кӕны мӕ иу гыццыл рӕстӕг нӕу, тынг бирӕ рӕстӕг у, ӕмӕ уыцы 80 азмӕ ансамбль Алан дынджыр фӕндагыл ацыдис, дынджыр фӕндагыл фӕцыдис. Зӕххы къорийыл ахӕм бынат нӕй, ансамбль кӕм и Алан, ахӕм бынат. Стӕй тӕккӕ дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, тӕккӕ дӕр нӕ агурынц. Чи дзы кафыд, уыдоны нӕмттӕ фехъусгӕйӕ абон дӕр ма адӕймаджы зӕрдӕ тынгдӕр сгуыпп-гуыпп кӕны. Ирыстоны культурӕйӕн ӕгас дунейы стыр ном чи скодта, уыдон сты Байаты Альбинӕ, Торчынты Бексолтан, Карсанаты Галинӕ, Калоты Земфирӕ, Плиты Нодар, Туаты Ирбег, Кънаттаты Руслан ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад? Ансамблы кадгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу бон дӕр фӕсмон нӕ кӕнынц се сфӕлдыстадон фӕндагыл. Аланӕн у йӕ юбилейы бонтӕ. Мӕ уыцы юбилейы бонтӕ мах куыд ӕрвитӕм, Хуыцау зӕгъӕд, мӕ Ирыстон дӕр сӕ афтӕ куыд ӕрвита, иунӕг кадджын сӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Йӕ райдианӕй абоны бонмӕ дзы фӕкуыстон 1977 азӕй райдыдтон, мӕ абоны бонмӕ ам дӕн. Мӕ цы балцтӕ фӕкодтам, балцы уыдыстӕм, цы балцы уыдыстӕм, уыцы балц, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ къордтӕ не скодтой уыцы заманы. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы ацы къордӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ме уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕй хайджын куыд уой, мӕ дзы бирӕ сконд, сконд адӕм куыд рацӕуай ацы къордӕй. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы. Ныртӕккӕ ансамбль ис 61 адӕймаджы. Алан хорзӕхджынгонд у бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон ӕркастыты уӕлахиздзау. Адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц дыууын цыппар кафты. Семӕ сӕ юбилеймӕ цы ног цыппар кафты бацӕттӕ кодтой, уыдон дӕр. Ӕрыгон фӕсивӕд сӕхиуыл кусынц, архайынц ансамблы раздӕры кад дӕлӕмӕ ма руадзыныл. Сӕ буц хистӕрты ном рох кӕнын нӕ уадзынц. Тедеты Леван ансамблы кафы 2006 азӕй нырмӕ. Йӕ зӕрдӕ аивадыл тынг ӕнувыд у чысылӕй нырмӕ. Кӕс адӕймагӕн аивадмӕ ӕввахс ис, йӕ зӕрдӕ ис. Ам кусын гӕнӕн ис зӕгъӕн, цӕмӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕй сӕ иу. Ам ансамблы аланы кусын, аивад дӕ миддуне, дӕ хъару равдисын, адӕмӕн дӕр ӕй бамбарын кӕнай, уыдонӕй дӕр стӕй жуапп райс. Ма афтӕ, дӕ фарн дӕр фӕбирӕ кӕн, адӕмы фарнмӕ дӕр бахиз. Бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр афтӕ сты, цӕмӕй ансамблмӕ ӕрбахауай кусынмӕ, нӕ къордмӕ, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ уа бакастджындӕр. Цӕмӕй дӕм куы бакӕсой, хъуамӕ мӕнӕ, мӕнӕ, куы йӕм бакӕсыс, уӕлӕ, зыны. Иуылдӕр, уый алкӕмӕн дӕр хауы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый фыццаг. Ну, фыццаг, стӕй ма ноджы адӕймагмӕ хъару дӕр хъуамӕ уа, зонындзинад дӕр хъуамӕ уа, лӕггад кӕнын дӕр хъуамӕ зона, йӕхи дарын дӕр хъуамӕ зона, кусын дӕр хъуамӕ уарза. Афтӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд хъуам нӕ хъуаджы адӕймаг йӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы фесӕфджени. Ницы, нӕдӕр дзы, раст куы зӕгъӕм, нӕдӕр дзы мбулгӕ ничи ракӕндзӕни, нӕдӕр дзы йӕ йӕ рӕстӕг ам сӕрвыста, ницы пайда дзы уыдзӕни. Афтӕ гыццыл ӕдмӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ стыр хъуыддагмӕ гӕсгӕ ницы пайда уыдзӕни, хъуыддагмӕ уӕд йӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы фесӕфджени. Ирон уӕздан кафтыл фӕндыры зӕлтӕ сӕхи хӕххон суадонау куы руадзынц, уӕд ма уымӕй аивдӕр цы ис? Къорды оркестры цӕгъдынц ӕвӕджиауы курдиаты хицӕуттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕды уӕнгты змӕлдмӕ сӕ фӕндыры тӕнтӕ рогдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй азӕлынц. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы къорд, 6 азы дзы кусын, тынг бӕллыдтӕн, цӕмӕй дзы кусон. Мӕ дзы мӕ зӕрдӕ тынг райы у. Мӕ ацы кусджытимӕ мӕн ам чи кусынц, тынг сгуыхт фӕндырцӕгъдджытӕ сты. Мӕ ӕз дӕр тырнын, цӕмӕй уыдоны хуызӕн цӕгъдон. Фӕсивӕд тынг дзӕбӕх мӕ рӕсугъд кафынц, тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм и, уӕздан чызджытӕ нӕм и, лӕппутӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты. Ӕмӕ мӕнӕ искуы дӕр куы вӕййӕм, уӕд сӕхи дзӕбӕх ӕвдисынц. Мӕ уый хорз у, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй и, уый. Ансамблӕн кады мӕ ном чи скодта, уыцы номдзыд артисттӕн сӕрыгон фӕдонтӕ сӕ сӕртӕй ныллӕг кувынц. Арӕхстджынӕй хъахъхъӕнынц къорд аивадон куырдадзы хӕзнатӕ, ӕфтауынц ансамблы кадыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тебиаты Аслан, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.